ungathi xa ubona iplate yakho uqiniseka uba uyathandwa ngulo wakwakho hlobela phake ngalo. Hayi, akaphakelanga loo nto wenzela uba kucacwa butyephi. Yinto funeka eyijongileleyo, butyephi xa ungakugqibi. Wakwayenza wam ndaqomba, wow, hayi mntanam, mna kum usanduzalwa kum. Sathi ngosihlela apha etafileni ndandayijonga ndabe benditye kubahlobo bam wapha edolophini inyama, ndabe ndiqomba andizongayityi inyama ngenxa yoba kuthiwa hayi endlini akufuneka ufike uhluthi. Heyi, asizongatyi thina. Ubani wathi ngoku sihleliswa ngapha etafileni kwangena ikhol apha efowunini yakhe, waphuma wayerumini uphendule ikhol le yakhe. Thatha ipleyiti le yam ndayigalela apha ebantwaneni, ndathi rhephu komnye umntana, ndathi rhephu. Kodwa hayi tata, ndithi hayi, ndagalela komnye yancipha ipleyiti, ndayigqiba ipleyiti. Abantu kum indlela endihluthi ngayo zawufanga kulo mfazi. Bathi abantwana ke ngoku, utata konele ebuza, yini uyigqibe kwangayo le pleyiti? Wathi abantwana, tata utata konelanga. Ndathi hayi ngoku uphake kangaka. Abantwana bayanditshisa kwabona ngoku. Ndithi hayi rayithi nkosikazi. Wawu, ubupheke bakhona nonconywa ke, ubupheke kamandi. Yeyi, hawu uyapheka.